Kamano badan noi badan den kabat tenggang, tiado kawan noi kawan maraso ibo. Hidui dan kini ko umpamo buruang jiko kata bangsa yo kini lah senteng. Muka sui hati hendak tabang mambu buang lah nampak padi masak di lereng gunung. Tonyo si unggeh bondo kabake sia kaminta tolong takkan alai takato tido padinan masa disabi urang maratok hati di dalam badan sayonan senteng kadipangakan dudua tamanu dahan tapa soparu anan basang pukan bayi tu bana kini nasib nan malang dudua bamanuang mangana untuang takkan nama so dulunya pandai tabang tabang membubuang bagurau samo gada. Yeah, come on, 1, 2, 3, 4. Bacando buruang badan aco taman nuang anta apopanya baba mano sambil tagan tuang diara kaki surang diri sambil membawa untuang ayam atau badarai tangi ko sambil menyamuang jangan ditanya di ma tujuan kama kaki malangkah menyipakan sungguh kaki dah indah tantuara pangana kasawah tapi tiba di pasar bawah kama urangan dulu yang tapi kini malenga santano baik tu nasib indah dan tarui mangalo dia kato jawa tasih sia sepeda tarui dan kayu tarui bajuang dari subuh ke subuh untuk bisa buktikan tagak surang dua hasil paluang. Hidui dan kini ko umpamo buruang jiko kata bangsa yo kini lah senteng. Muka sui hati hendak tabang mambu buang lah nampak padi masak di lereng gunung. Sayo maradai ba kata bang padinan masak dan masak takkan ajuo. Kamano badan noi badan den kabat tenggang, tiado kawan noi kawan maraso ibo. Hidui dan kini ko umpamo buruang jiko kata bangsa yo kini lah senteng. Muka sui hati hendak tabang mambu buang lah nampak padi masak di lereng gunung. Bandung ratonyo si unggeh bondo kabake sia kaminta tolong takkan alai takato tido padinan masa disabi urang maratok hati di dalam badan sayonan senteng kadipangakan dudua tamanu dia teh dahan tapa soparu anan basang kuikan bayi tu bana kini nasib nan malang dudua bamanuang mangana untuang takkan nama so dulunya pandai tabang tabang mambu buang bagurau samo gadang.